Ministru Justisa orienta ona ekipa tékniku hodi aselera prosesu pagamentu ba família afetadu sira iha Kampung Alor. Foin lalais ne'e governu hasai ona família 100 resin ne'ebé okupa rai Estadu iha suku Kampung Alor. Maibé komunidade afetadu sira husu governu atu aselera sira-nia prosesu pagamentu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, nia orienta ona ekipa tékniku sira hodi aselera prosesu pagamentu ba família afetadu 100 resin iha Kampung Alor. Despeju administrativu ita halo tiha ona iha loron sira liubá, neste momento ita-nia sidadaun, ha'u hakarak husu nafatin, obrigadu ba ita-nia kolaborasaun, ita-nia sidadaun sira ne'ebé afetadu. I ha'u hanesan Ministru Justisa sei buka esforsu hamutuk ho ministériu relevante para ke ita bele buka esforsu hodi nune'e halo prosesu pagamentu sira ba ita-nia sidadaun sira. Ha'u-nia orientasoens ba ha'u-nia diretór sira atu halo koordenasaun téknika, tanba politikamente la iha problema. Atu halo de'it kestaun administrativa, kestaun téknika para atu bele fó solusaun ba ema na'in hira, sira-nia konta bankária iha ona ka la iha. Mais informasaun ne'ebé mak ha'u iha, buat hotu-hotu ne'e rekolla hotu ona. I tanba foin daudauk ita efetua halo eviksaun, ekipa sira komesa traballu ba ida-ne'ebá, Diretór Nasionál Diresaun Terras e Propriedade, ho servisu kadastrais, no mós ekipa ne'ebé mak konstituídu ba iha be halo despeju ne'e, sira halo hela servisu. Ne'ebé ita halo hela esforsu hamutuk ho Ministériu MPE, ne'e, nune'e mós ba iha Obras Públikas, tanba ita servisu ida ho ekipa. La'ós husi de'it Terras e Propriedade, ka Ministériu Justisa, maibé servisu mós ho MAE, oinsá mak iha autoridade munisípiu, i atu halo dezokupasaun ba sidadaun sira ne'ebé okupa ita-nia rai domíniu privadu Estadu, ke afetadu tanba atu halo atividades interese Estadu nian ka governu nian. Família 100 resin ne'ebé governu hasai husi suku Kampung Alor, kompostu husi aldeia Hamahon, aldeia 02, no aldeia Aninfuik. Governu hamamuk fatin ne'e hodi oferese ba nasaun sira membru ASEAN ne'ebé hakarak atu harii sira-nia embaixada iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.